Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i'r oedfa heddi ar Sul y Fam. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi gyd. I ni wedi hen gamu i fewn i dymor y grawys, ac ar y Sul arbennig hwn, Sul y Fam, yn ôl traddodiad, Fe fydde bechgyn a merched a oedd yn gweithio i ffwrdd o adre, yn gwasanaethu ar ffermydd, neu'n gwasanaethu mewn tai bonedd, bydden nhw'n cael dychwelyd adref am y dwyrnod i dreulio'r dydd gyda'u teulu. Ac ar y ffordd, bydden nhw'n casglu rhyw flode bach gwyllt o'r ceie ac o'r llwyni ac o'r perthi ac yn cyflwyno'r blode i'w mam yn rhodd. Ar y Sul hwn hefyd, o'n nhw'n cael torri'r grawys, rhyw hoe fach yng nghanol tymor y grawys, i gael fwyta rhyw fwyd arferol, bwydydd y bydden nhw'n mynd hebddynt yn ystod y tymor hwn. Ond i ni Gristnogion hefyd, mae heddi'n gyfle i ni ddiolch am y fagwraeth i ni 'di cael mewn eglwys Gristnogol, a bod yr eglwys ei hun wedi bod fel mam i ni, yn ein magu ni yng ngwirionedde yr Efengyl ac yng ngwirionedde'r ffydd Gristnogol. Felly, croeso i'r oedfa ar Sul y Fam. Bendith ar yr addoliad. Salm i'r Fam gan W Rhys Nicholas. I bwy y rhoddwyd gyfrinach a phwy a gafodd ddealltwriaeth mewn helaethrwydd? Pwy sy'n aberthu heb ddannod ac sy'n gweini heb gŵyn? Gan bwy y ceir amynedd a sefydlogrwydd? Rhoes yr Arglwydd yn hon angor i deulu ac amddiffynfa i gartref. Gwyn ei byd y rhai a brofodd diriondeb mam ac a feithriniwyd yng nghysgod ei dioddefgarwch. Llywodraetha ar ei haelwyd. fel brenhines ar ei theyrnas. Fe wylia wrth wely heb gyfri'r oriau, fe ddiddanar ei ddilyn a cheryddir anystywallt gan ei mowldio i'w delw ei hun. Yr Arglwydd yn ei ddoethineb a roddodd i famau'r ddaear synnwyr a deall da, a rhoddant hwythau i gymdeithas ei chalon. Os dw i'n siarad ieithoedd dieithr, neu hyd yn oed iaith angylion, heb gariad, dw i'n ddim byd ond jar metel swnllyd, neu sŵn simbal yn cael ei daro. Falle fod gen i'r ddawn i broffwydo a'r gallu i blymio'r dirgelion dyfnaf, neu'r wybodaeth i esbonio popeth. Falle fod gen i ddigon o ffydd i symud mynyddoedd, ond heb gariad, dwi'n dda i ddim. Falle mod i'n fodlon rhannu'r cwbl sydd gen i gyda'r tlodion, neu hyd yn oed yn fodlon marw dros y ffydd, ond heb gariad, dwi'n ennill dim. Mae cariad yn amyneddgar. Mae cariad yn garedig. Dydy cariad ddim yn cenfigennu, ddim yn brolio'i hun, nac yn llawn ohono'i hun. Dydy cariad ddim yn gwneud pethau anweddus, nac yn mynnu ei ffordd ei hun drwy'r adeg. Dydy e ddim yn digio a phwdu, ac mae'n fodlon anghofio pan mae rhywun wedi gwneud cam. Dydy cariad ddim yn mwynhau gweld drygioni, beth sy'n ei wneud e'n llawen ydy'r gwir. Mae cariad bob amser yn amddiffyn. Mae bob amser yn credu, bob amser yn gobeithio, bob amser yn dal ati. Fydd cariad byth yn chwalu. Bydd proffwydoliaethau'n dod i ben, y tafodau sy'n siarad ieithoedd dieithr yn tewi, a fydd dim angen geiriau o wybodaeth. Wedi'r cwbl, ychydig dyn ni'n ei wybod, a dydy'n proffwydo ni ddim yn dweud popeth chwaith. Pan fydd beth sy'n gyflawn ac yn berffaith yn dod yn derfynol, bydd y doniau sydd ond yn rhyw rhoi gip olwg bach i ni yn cael eu ysgubo o'r neilltu. Pan oeddwn i'n blentyn, roeddwn i'n siarad iaith plentyn, yn meddwl fel plentyn, a deall plentyn oedd gen i. Ond ers i mi dyfu'n oedolyn, dwi wedi stopio ymddwyn fel plentyn. A dyna sut mae hi. Dyn ni ond yn gweld adlewyrchiad ar hyn o bryd, fel edrych mewn drych metel. Ond byddwn yn dod wyneb yn wyneb maes o law. Ychydig iawn dyn ni wybod ar hyn o bryd, ond byddai'n cael gwybod y cwbl bryd hynny, yn union fel y mae Duw yn gwybod y cwbl amdana i. Ar hyn o bryd mae gynnoch chi dri peth sy'n aros. Ffydd, gobaith a chariad. Ond y mwya ohonyn nhw ydy cariad. Cwestiwn i'r dynion. Sawl gwaith ydych chi wedi smwddio? Efallai eich bod chi'n hen law arni, neu efallai na wnaethoch chi gynnig arni erioed. Yn y cyd-destun hwn, meddyliwch gymaint a wnaeth eich mam drosoch pan oeddech chi'n blentyn bach. Meddyliwch am funud am y gwaith golchi. O, meddech chi, mae'r peiriant golchi a'r prysil yn gwneud y gwaith i gyd. A'r sychwr yn troelli'n brysur i sychu'r cyfan. Ond beth am y smwddio? Ydyn, rydyn ni gyd yn cymryd y cyfan yn ganiataol. Y cam cyntaf ar Sul y Fam ydy diolch. Ac mae heddiw'n gyfle i gyfleu ein diolchgarwch at fam a ofalodd amdanom. Mae'n gyfle i ddweud yr hyn yr ydym ni'n ei deimlo yn aml, ond heb i fynegi ar goedd. Felly dyma'r cyfle, heddiw amdani. Diolch am ei cariad a'i gofal. Ac os ydyn ni'n swil ac yn teimlo'n chwithig rywsut, dyma'r cyfle i roi tusw bach o flode neu anrheg arall gyda chyfarchion ar gerdyn. Bydd y neges yma'n siwr o fynd yn bell. Ond fe ddylen ni hefyd werthfawrogi'r hyn maen nhw wedi diodde drosom. Meddyliwn am y poenau y mae'r fam yn ei dioddef. Nid yn unig boenau esgor, ond hefyd y boen o orfod gadael i'w phlentyn fynd pan ddaw yn hŷn. Mae hynny'n anodd. Ac os fydd y plentyn yn ymddwyn yn anodd, yn chwithig ac yn annymunol, mae'r fam yn dal i'w caru. Mae'r fam yn boddi ei phlant gyda'r rhodd o gariad. Ond mae rhodd arall hefyd, sef rhodd ffydd. Nid bod y fam yn gallu rhoi ffydd i'w phlant, ond fe all eu hysgogi. Ffydd ydy ymateb yn gadarnhaol i'r hyn sydd wedi gyfrannu i ni yn ystod ein bywydau. Ac yn y cyd-destun hwn mae eglwys ac ysgol yn bwysig. Ond beth am yr aelwyd? Beth am y fagwraeth a gawsom ar yr aelwyd? Y ffordd oedd y fam yn gofalu amdanom, yn gwneud i gorau i'n hyfforddi a'n dysgu yn yr egwyddorion Cristnogol, ac yn ehangu'n gorwelion trwy ein harwain i Ysgol Sul, a'r oedfa o Sul i Sul. Meddyliwch am y berchnogaeth orau y gallwn ei chael ym mherson mam. Ei dealltwriaeth, ei doethineb, ei disgyblaeth, ie, a hyd yn oed ei cherydd, a'r cyfan wedi eu cyfuno yn rhwymyn cariad. A fel y dywed y bardd Dafydd Wyn Jones, Mam ydyw, mae'n haeddu medal gennyf. Bu'n gweini yn ddyfal. A rhoi drosof pob gofal yn ddiwyd iawn, yn ddi-dâl. Dwy lawen erfyn sydd. Gweddïwn. Ein Tad, ar Sul y Fam, diolchwn am dy ofal mamol ohonom ni, yn gwylio trosom, yn ein hamddiffyn, ein harwain, a'n cynnal. Diolchwn am dy gariad tuag atom, cariad sydd yn fwy hyd yn oed na chariad mam. Cariad uwchlaw pob cariad. Cariad llawn trugaredd a maddeuant. Ac wrth i ni baratoi ar gyfer y Pasg, cyfeiriwn ein meddyliau tuag at Groes Calfaria, a gweld yno, yn dy Fab Iesu, maint dy gariad tuag atom ni. Diolch mai mewn cariad rwyt ti wedi delio â ni erioed. Yn y cariad hwn yr ydym yn byw, yn symud ac yn bod. Gweddïwn am ras i'th garu'n well bob dydd. Ein Tad, diolchwn i ti am ein cartrefi ac am ein teuluoedd. Diolchwn am gael mam i'n caru, i ddylanwadu arnom, i'n hamddiffyn, i'n dysgu ac i'n harwain. Helpa ni i werthfawrogi'r gofal a'r cariad a amlygwyd tuag atom ym more oes. A lle mae cariad yn rheoli, mae amynedd, tirionedd a thrugaredd, a lle i gyd-lawenhau, cyd-ddealltwriaeth, a chyd-gario baich mor naturiol ac mor barod. Diolch am rieni a fu'n ein meithrin mewn ffydd, ac a ddysgodd i ni beth sy'n bwysig, ac a fu yn ein harwain i'th addoli a'th adnabod. Diolch am bob dylanwad, hyfforddiant a chefnogaeth, a'n paratôdd ar gyfer bywyd, am wersi'r aelwyd lle y magwyd ni, am y disgyblu tyner a fu arnom trwy fyw gydag eraill yn yr un cwmni, ac am yr hyn a gyfrannwyd i'n bywyd ni drwy fywyd y rhai a'n carodd. Wrth edrych yn ôl ar ein bywydau, i ni'n diolch i ti am y rhai hynny yn berthnasau, yn ffrindiau neu athrawon sydd wedi bod fel mam i ni. Diolch am bawb sydd wedi'n hannog a'n cefnogi ac am y rhai sydd wedi gofalu amdanon ni ac wedi gwrando arnom. Diolch i ti hefyd am y rhai hynny sydd wedi gosod esiampl i ni, yn eu dewrder a'u dycnwch, a'u parodrwydd i sefyll yn gadarn dros yr hyn y maent yn ei gredu. Helpa ni efelychu'r bobl yma yn y pethau gorau. Wrth i ni ddiolch am yr hyn a gawsom mewn bywyd, cyflwynwn i ti deuluoedd ein byd, yn arbennig y rhai sydd mewn dryswch a digalondid. Cofiwn am holl blant y byd nad ydynt yn gwybod beth yw cariad mam. Bydd drugarog wrth y blant ble bynnag y bônt, ac yn arbennig y rhai sy'n dioddef oherwydd rhyfeloedd ac afiechyd a newyn a dinistr ac eisiau. Bendithia nhw a chynnal nhw yn dy gariad. Cyffwrdd â'n calonnau a rhoi ni'r ewyllys i geisio cyfiawnder i'th blant ym mhob man. Diolch i ti Arglwydd am yr eglwys sy fel mam i ni. Yma cawn ein derbyn, ein caru a'n gwerthfawrogi. Yma cawn ein haddysgu a'n meithrin yn ffordd y nef. Yma cawn ofal a chefnogaeth ar adegau anodd bywyd. Ac yma cawn ein paratoi i fynd allan i garu ac i wasanaethu eraill. Bydd di yn y canol yn arwain popeth a ddywedwn ac a wnawn. Clyw ein gweddi, yn enw Iesu Grist ein Harglwydd, a'n dysgodd wrth weddïo i ddweud gyda'n gilydd, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, Sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa. Diolch i Trefina, i Rebecca, i Gareth ac i Bethan am gymryd rhan. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.